I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Every single day, every single day. Everybody sour like a lemon tree. Pobalený, 5 krásnych dní na Langkawi. A ideme ďalej. Smer Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Ťažkým srdcom sa lúčim s týmito šlapkami, ktoré prešlapali snáď polka svetu a ostanú tu na Malajzii, na Langkawi. Ukáž, aké máš krásne jumpsuit, to musíš skakať, lebo jump je skakať. Sme na letisku Langkawi, krásne letisku na to, že to je jeden malý ostrov, tak na Slovensku také letisko nemáme. Všetkým prebavujeme ľahko, sa 10 minútu. Mali sme čeknutú aj 2 hodinu v cene, letisku na Kula Lumpur mali Domino, 30 € letenka. Už som dopíjam to probably the best beer on the world. A fakt je dobré. Vodíme na security kontrol a tam by mi to už neprišlo. Takže majte sa. Náš trip pokračuje ďalej po Kuala Lumpur. Takže more pre vás dnešným dňom končí. Yes, Malaysia! Yes, Malaysia! Langkawi! No, rozbili kufor. Ale neviem, komu to teraz vieme. Taká môj mútna naša, mútna. Isasalaysay ko'y walang halong kabastusan, nilalarawan lang kung paano mabigyan. Di ko man lang namalayan, kanina ko papala siya pinagkamasdan. At sa mga sandali na iyon ay masarap na pakiramdam. Tinawag ng laman ng makamundong pagnanasa, ang dahilan kung bakit masarap lang kumunganga sa kanya at managinip ng gising. Kuwari naglakas loob batong siya ay imbitahin at siya'y pumayan naman sa ating dilim. At sa bahay kami nag-jamming. Oh baby, huwag ka munang umalis please. Samahan mo ako sa aking pagtulog. Yayagapin lang kita. Pero wala kang relax ka lang at sindi. Nasz szofer. Nám trošku, ale nevadí. Kuala Lumpur. Katka. Ručky. Pani, na čo čakáte? Kačate? Je to tam modrá nešita. Hej, tu je. To je minaret. No je to pekné, ale už foťák má problém. Jemne nám mrholí. Tam sleduje televízna väža. Skúsim ju vyblížiť.
natin na mag-umaga. Ipagluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Merdaka, Sultanov palác. Sinusundan ko siya, pero walang halong Malaysia. Gusto ko lang malaman kung saan siya nakatira. Stalker ang dating, pero bahala na. Gusto ko lang malaman kung siya ay may boyfriend o wala. Pero walang halong Malaysia. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Poď na most. Ideme postopovať. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagara. Sasakyan naman kita, pero walang halong Malaysia. Oh baby, wag ka munang umalis please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Oh baby. Tam pozadí v mrakoch sú dvojčky Petronas.